Tsis pom kev. No na, cov yog cov nqaij nyuj me na. Hmo no peb tab tom ya tod. De kuv cov tod los txhoov. Pib lawm ces no. Peb pib lawm. Leej twg xav noj qab yuav tau ntsia lawm. Qab thiab tsis qab tsis tau paub ib pliag tso. Kua dub. Cov no yog kua qab zib. Kua qab zib nyob no thiab. Cov no tseem tseem kua qab zib tsis kua i na. Tej uas peb tsis yuav luag tas ib fwj nab pas na peb cov khoom qab no, peb tsis tso ntsev na. Ib pliag tsis qab mam tso ntxiv. Ui, txog qhov no kiag. Tshuav 3 npam. Cov no yog MSG na. Pas tas mas peb tso xoj cov liquid pas tas. Yog ob tug ntawd tseem dag kuv thiab. Es nkawd mam tuaj ne twb haus kuv npias. Nkawd mas tsis lav li. Plab tsawg yog paim ces plab twb phoj lawm, tsis tuaj kav liam tseem yug tom no. Cov no yog xya txob. Cov no tsis xya txob, cov no txiv zaub txhwb. Noob zaub txhwb. Noob zaub txhwb. Qab yam li txiv hub xyab mas. Ces cov no yog xab txob tab sis mas muab tuav ntev tsis tshua tsis qab pes tsawg lawm. Nej pom cov no, ob hom no cov tseem ceeb tshaj plaws nej ua cov nqaij saj no na, cov no saj xwb peb tsis noj na. MSG. Kua qab zib. Tsis yog pas les na. Kua tsib. Mas thiaj yog pas les os. Qab li qab lawm, peb nyuam qhuav qhib kiag poom no poom tshiab tshiab nyuam qhuav tev ntawd lawm. Peb npaum no peb tso tag no poom ntawd rau hauv no nej txhob ceeb na, ok. Poom loj li loj peb hliv tag nrho rau hauv lawm ntsia lawm. Qhov qab ces yog tsw pas dej xwb na. Cov no mas koj tub yaim mas qab kawg hos. Tag nrho ib poom. Muaj qhov qab zib thiab nws muaj qhov qau thiab tsw qab rog nrog. Cov koj tsis ntsia. Poom nqe poom no lawm. Nej tuaj kawm lawm. Spicy Thai salad. Ok. Ces nco qab tias do laj ces tau do cov no nrog thiab na. Do cov no nrog thiab. Da cov xiav xiav los na. Ces so, tsis ntxim li los. Kuv thaij dua me kuv qa. Cov khoom peb tso lwm ntau yam npaum no lawm. Cov no thiab, cov no yog cov nruab nrog na, khoom nruab nrog na. Dab tsi no, ub, cov no ntxuag laj sav, tseem ceeb tshaj. Cov no puas yog khaub niam? Cov no mas peb hu tias, cov no cov mov nplaum xwb, peb tsis paub khaub niam na. Ntau npaum no yog peb tso tag nrho lawm, ok. Cov kua qab zib no na, nco ntsoov lawm, yim ntau mas yim qab xwb na. Koj paub cov no kuv tsom hau ub hau no xwb ib sim hau. Ces qhov qab tshaj plaws yog qhov tawm plaws no, qhov no yog qab tshaj plaws. Ob sab tes kiag. Koj mas thiaj li thawm os, ib tais tsuag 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 tsis thawm li na. Qhia nej tias qhov qab tshaj plaws tsis yog nqaij nyug na, qhov no na. Nej ua, nej tau ua nqaij tshis os, nqaij tshis thiaj qab thiab nqaij aub na. Nqaij aub ua laj. Nqaij aub ua laj thiab. Nqaij aub ua npej ncu ntau. Qab mi pes tsawg na. Ok. Ces na, qhov no mas tej zaum siv li 15 minutes na peb thiaj li tau noj na. Thaum peb do xwb, thaum peb hlais cov nqaij mas ntev zog na. Cov no peb tsis zom cov nqaij no. Cov no yog peb hu ua nqaij os. Cov peb hu cov nqaij tshis tom hav zoov na. Nej txhob yuam kev tias peb hais nqaij aub no na. Leej twg xav noj tej yam qab qab no ces tuaj nram peb no na. Tuaj nram peb no. Tej nej tuaj ncaj lub sij hawm peb muaj peb kuj ua rau nej noj, nej tuaj lub sij hawm tsis muaj ces yog qab, yog xav los mam los na, tab sis mas yog tuaj noj tag, yog tuaj noj xwb no ces seb puas muaj nyiaj caij nyoog. Tsuas yog tuaj nrog peb noj xwb peb yeej txaus siab hlo ua na, yog peb muaj na. Tab tej lub caij, tej lub caij mas peb tsis muaj thiab. Kuv hais ncaj na, yog nej nyiam thiab no ces nej tuaj yus twb yeej tau noj zaum ntawd ntag. Mloog na, tus tswv hais li lawm. Tsis muaj los yeej nrhiav kom tau no. Kuv tsis yog tus tswv os. Kuv yog tus tswv. Kuv tsis yog tus tswv, nej mloog tus tswv hais lus. Tus tswv, kuv yog tus tswv, kuv yog tus tswv na. Xav noj ces tuaj, kuv yeej nrhiav. Tus no mas tsis yog tus mus tua na, tus no yog tus mus yuav los na. Mus yuav tom hav zoov, yuav tom hav zoov los na. Muaj caij os, tod tsis hais tias xav yuav thaum twg tau. Peb mas peb kev ua kev saj os, nco ntsoov na. Saj tsis txhaum leej twg li na. Tab sis ib pliag yog tias thaum peb tso txhuv lawm no ces peb nrhiav npias saj thiab. Kuv tus kheej mas kuv tsis paub lwm tus, kuv mas kuv xav kom ntsim zog. Ntsim zog ces hlais kua txob. Thov tais dub los ces peb saj thiab. Tau pliag mas txhob rau mas, cia kom nws do kom txaus txaus no mas thov ib lub npias koj saj. Li ntawd ho txoj cai. Hmo no yog almost, hmo no yog hmo New Year's Eve na ces peb tuaj ntawm no. Peb tuaj nyob tom lub tsev hav zoov ntawd. Ces tsim no twb yog puas tsawg moos? Tsim no yog kwv yees li 9 moos lawm. 8 moos na. 4 xuab moos tom ntej no ces ib txhia neeg laus kiag ib xyoos na. Nco ntsoov na. Ho ib txhia mas tseem tsis tau xav laus. Ib yam li kuv tus kheej no ntag tsis tau xav laus li. Tseem nug iaj dhau los kuv tseem nyob kuv qhov qub os. Qhov no mas peb muab tso rau nej saib hauv YouTube na, ok, hais tias peb cov Hmoob na peb tseem noj nqaij tshis os yom, cov no yog tshis hav zoov na, tshis qus na. Peb tseem tso cov no ntxiv. Cov no mas yog cov tseem ceeb tshaj plaws, tsis rau cov no ces tsis tawm fws ces tsis qab no na. Koj hais kuv yuav peanut. Kuv tuav mas nej tsis muaj pes kam noj, kuv tsis ntshai tuav. Tsuas tias tib leeg noj, nti thov kuv tuav nkaus nkaus. Yuav luag tau saj na, tam sim no ze lawm ntag. Saib nws puas nij cov no ntxiv. Puas nij? Saj tso. Rau tsuas moo txhuv thiab. Rau moo txhuv tso. Rau moo txhuv rau ces nws ib nyuag laus rau ntag. Yog koj twb tso cov khoom nruab nrog ces yeej khwm os. Ok ntag. Tsis tau thiab. Tsis tau thiab. Yog koj tso tshaj no ces yuav tsum yog peb cov nyiam qab zib xwb na. Hmoov txhuv ces qab txawv kiag thiab. Yog cov no yog cov tsis tsw kub hnyiab na. Yog peb ua laj ces peb tsis tso cov no ces kuv tsis noj na, hais ncaj na. Cov no mas tso rau hauv mas ntxim qab tshaj plaws. Ib pliag peb mam saj rau nej ntsia na. Tab sis kuv tsis paub tias saib puas qab mus no, ib tsam tsis muaj khoom txhij txhua thaum lub sij hawm ntawd na. Peb ua laj na, pas tas cov zaub na ces peb mus ncig los txog ces lawv twb hlais tau tag lawm na, nqaij thiab cov zaub. Ces lawv muaj zaub dos zaub xwb, muaj qij, muaj qhaj na. Ok, yam nplooj ma nau. Cov no yog cov qhaj na. Tsis tas tuav li, tsis tas txiav txhoov li, zom mos mos. Peb twb tsis tsuav na, peb zom na. Kab nej lub. Ces koj mas, koj do ces koj mam kom lawv tus los saj seb puas tau ok rau koj. Ces ib pliag peb mam noj rau lawv saib thiab. Muaj ib lub ntxiv, es peb kom ib tug neeg los saj. Ces no peb tseem nrhiav neeg los saj na. Kuv thaij lawm. Kom dab tooj. Ntxim qab tau tau Hmoob. Ntxim qab tshaj plaws li. Cov no mas peb noj tas peb muaj zog thiab peb hluas kiag tuaj na. Nco ntsoov na, peb noj tas peb hluas, yog txiv neej poj niam los yeej hluas tib yam. Cov no noj mus ua dag ua zog na. Peb tseem tab tom nrhiav tus neeg xiam hoob khab los saj rau tus neeg xiam hoob khab thiaj li paub tias qab thiab tsis qab na. Peb tus neeg paub khoom qab tus no, ces peb kom nws los saj. Tus no yuav los saj peb cov laj pas tas peb no na. Tus no thiaj paub qhov qab. Cob kiag rau lawm. Tus no mas nws tsis ua tab sis nws tsis do na, tab sis nws paub qab tshaj plaws, yog nws hais tias qab ces peb tias qab xwb. Thiab tsis tas tus pem no thiab. Kuv muaj ob tug saj li os, tsam ib tug nyiam xwb ib tug tsis nyiam thiab. Tshuav ib tug thiab. Tshuav ib tug thiab. Tus no thiab, tus no mas yog tib cov professional do laj peb thiaj kom nkawd saj na. Ces lawv saj lawv tias ok ces peb ok. Peb tsis tau kom koj noj, peb kom koj saj na. Ok, dab tooj, nyaj koj noj qhov no tas koj tsis mob duav as? Ok, peb li na, peb noj, txog caij peb noj peb mam rov qab thaij dua na. Cov no yog peb tsis yog nplog tab sis peb tsuas tsoov thiab os. Ces peb tseem noj cov no thiab. Cov no lawv tias tas mam hooj, ok, no na. Ces peb muaj tij, muaj maj naus, muaj txiv lws suav, peb tab tom tuav na. Qhov no yog peb teb chaws no yog peb hu tias home style no na. Peb ua hauv vaj hauv tsev. Ces peb tab tom lom zem tshaj plaws na hmo no. Ib pliag txog caij txog nyoog no kuv mam qhia nej tias leej twg laus ib xyoos. Ces no mas peb, hmo no mas peb tseem hluas txhua txhua tus na. Li ib xuab moos tom ntej no ces nyaj peb laus kiag lawm thiab. Tsis, plaub xuab moos tom ntej no ces txhua txhua tus laus los. Ib xuab moos no ces peb tus laus ntej kiag. Nej twv seb no yog dab tsi, kab pus xiav na. Amelikas lawv hu tias blue crab no na, tab sis mas cov no yog lawv ua zoo zoo. Pom cov Hmoob movie na, cov no peb cov lawv khaws tso cov raj tshoob na, tsis yog txawv. Cov no teb chaws no tsis muaj. Poom no na, poom qaub qaub na. Poom no mas twb yog poom tseeb tseeb pas les os, tus ntses no. Cov no kuv tsis tau muaj pas les. Cov no lawv tias lawv tsis ua pas les, lawv ua pas nauj no, cov ntses lwj no. Peb nyob teb chaws Amelikas peb tseem hais lus Nplog thiab. Peb kuj paub thiab, nej txhob lam cem peb dog dig na. Peb cov no yog tib co kawm ntawv siab siab Nplog teb peb mam tuaj hos. Cov kab pum tuaj Nplog teb thiab Thaib teb tuaj na, cov no yog cov kab pum xiav xiav. Nej txhob cem hais tias Hmoob Amelikas tsis muaj noj, Hmoob Nplog teb muaj. Peb ua peb style lawm, peb ua peb hom, peb tuav li Hmoob tuav na, peb tsis tuav li Nplog tuav thiab Thaib tuav na. Nco qab ntsoov tias Hmoob tuav thiab vim haj yam qab lawm. Peb cov no peb los txog Nplog teb ces peb los qhib lab lawm xwb hos. Ces peb tuav li poom no na. Peb teb chaws no mas peb tuav txiv lws suav qab tshaj plaws. Tuav qaub tsis muaj txiv lws suav ces tu siab tshaj plaws, ib yam li tus poj niam tsis muaj txiv ntag. Txhua yam peb siv tag nrho na, txhua yam peb paub os, ces qab tshaj plaws. Tso mas no ces kab tes ready lawm. Ces ib pliag peb tseem muaj qe os, xyoo no yog xyoo tas thiab ces peb tseem hu plig. Ces hmo no peb hu plig thiab, tab sis mas peb tsis xuas qaib os, qaib ntsoov na. Peb muaj qe hu xwb na, peb tsis xuas qaib hu na, qaib hu mas tsis los. Cov mas yeej os me muaj qaib qe tib si nrog. Peb tsis muaj txiv hu plig na, ces peb hu cia li hu niam hu niam tus kheej xwb na. Tos tib pliag. Tus no tab tom thau poom pas nauj no na. Cov no nws muaj phuam nyob hauv, ces thau lub qhov kom loj me ntsis. Peb tuav mas tuav puv nkaus tshuaj khib lawm, peb tsis tuav me me hauv qab lawm. Nej xav seb peb noj li cas lawm. Peb cov Hmoob no mas peb noj ntau, tsis yog peb noj me na. Peb tsis yog yaim na, peb mas peb noj na, noj kom tsau. Tau lub roob no xwb, ntau npaum no. No mov nplaum Hmoob na, mov nplaum Hmoob. Peb cog, peb kuj ua liaj thiab peb kuj muaj me me mov nplaum no coj los saj na. Peb cov kua poom npias zoo no lawm, teb chaws no na peb haus cov npias xiav xiav los lawm. Yog nram kuv mas kuv muaj cov ntshiab. Ib pliag koj mam qhib. Ok, peb cov laj pas tas na. Cov no yog khoom txom ncauj lawm cov no na. Peb tseem tab tom ib leeg tuav, peb tseem tab tom tuav hluas nkauj tes, ib leeg tuav ib txhais tes. Cia li, peb tseem tuav hluas nkauj tes na nyiaj. Yog koj tuav ib txhais tes, peb txhua tus tuav tes. Peb tuav hluas nkauj tes tim no. Tab tus tom no, tus tom no txawv zog. Sab duav peb zog ho tus tom no hu tsis tau na los. Cov no mas nws qhia ua lawm xwb. Nws ua mej xav xim xwb. Cov no mas qhov nraug no. Ntsia, peb haus dej haus cawv, peb tsis haus cawv mus no peb haus npias xwb. Cov no yog cov npias thib ib nyob teb chaws no na. Qab heev cov no na. Nej haus lwm yam npias mas qab kawg nkaus tab sis qhov no nej tau haus na. Ib chim yuav muaj caij kuv mam thaij nej saib cov poj niam haus na. Peb muaj cov poj niam haus npias keej tiag tiag. Peb cov txiv neej no ces peb nyoos lawv li. Tab sis lawv cim xyoo no, peb mus saib khoom noj na. Seb los muaj dab tsi. No yog peb lub tshuaj kib tua qaub. Tab sis no yog peb tua kua txob xwb. Ces no yog dab tsi? Qhov no qhov pas tas kuv qhia nej hais tias hmo no yog xyoo laus tas lawm ces xyoo tshiab tuaj tag kis lawm ces peb nyias hu nyias plig os. Peb tsis ua txiv plig na. Qaub. Qhov no tas mam hooj. Tas mam hooj. Ces Hmoob tias tua tsis taub ntoo. Peb cov qe hu plig os. Cov no yog peb cov qe hu plig. Peb muaj plig nyob hauv na. Nyias saib nyias plig, nyias hu nyias plig. thiab no. Tus no tus plig no. Nej plig los mas yuav tsum zoo no na. Yus hmo no yog nws thawj thawj hmo nws saib plig, nws saib nws tus plig, saib plig puas muaj plig, plig puas los na. Ntsia. Puas qab? Puas, lwm xyoo puas hu plig ntxiv lawm? Tam sim no peb tab tom yuav saib plig. Peb kom poj niam me nyuam hu plig lawm tab sis tam no ces peb yuav saib. Ces peb haus npias, txhua tus peb yog haus npias, tag peb mam saib plig. Yog leej twg plig tsis los ces mag na. Poj niam lawv yeej hlub peb kawg, lawv hu peb plig na. Ok. Tam no ces peb tab tom faib phaj, faib phaj lawm. Faib phaj lawm. Faib phaj lawm, faib phaj lawm. Peb faib phaj lawm, faib phaj. Faib phaj lawm. Ok, kab nej lub. Lub no yog kab npias na. Peb kab lawm. Qab tshaj plaws lawm peb haus npias. Tsis muaj haus npias qab tshaj mus no na. Ok, ces no ces neeg tsis ob. Ok, kuv ua faib plig lawm, ces no kuv yog tus tswv, kuv ua faib plig os. Kuv faib plig lawm. Peb faib plig lawm. Ok, faib plig. Tab tooj, koj lub phaj thov zam tsis. Peb faib plig lawm. Wb mas faib li ntau li no. Ok. Tso rau kuv lub. Ok. Yog, koj los record kuv. Ces no peb yog saib plig. Peb Hmoob Meskas na, peb saib plig, peb tsis saib li nej lwm teb chaws saib os. It's on record, it's on record. Leej twg noj ntej? Rau qhov tias nws tias nws noj tsis haum no ces kuv nyiag lub koj qhov tswv yim no. Tau mas. Yog li ces dav pas tas ces hlob ces miss lawm yog li na. Ib lub no ntxiv ib lub os. Ib ntxiv ib os. Pas tas koj cev rau kuv twb tsis tau record. Peb tus plig ces yog tias nej leej twg saib